Mae arweinyddiaeth a rheolaeth dda yn rhagori ar dargedau, elw ac elw sylfaenol. Pobol sy'n bwysig. Mae'n ymwneud â sefydliadau sy'n llwyddo ar bob lefel. Mae'n ymwneud â meithrin a hybu twf. Mae Coleg Gwyr Abertawe yn deall hyn. Mae'n cyrsau rheolaeth ac arweinyddiaeth wedi cynllunio i weithio gyda chi a'ch pobol chi. O bobl sydd yn weithio fel rheolwyr i uwchreolwyr. Mae gennym lwybrau dilyniant addas. Helpu eich tîm i feistroli sgiliau a thechnegau rheolaeth cyfredol yn ystod cyfnod heriol. Rydym yn cynnig cyrsiau a gydnabyddir yn fyd eang gan y Sefydliad Arweinyddiaeth a Rheolaeth a'r Sefydliad Rheolaeth Siartredig. Mae'r cyrsiau wedi'u hachredu'n llawn, wedi'u hariannu'n llawn ac yn hyblyg sy'n golygu gallwch eich cwblhau ochr yn ochr a'ch swydd bresennol. Dysgwch yn Ysgol Fusnes Plas Getty ar ei newydd wedd. Gadewch chi'n staff addysgu eich ysbrydoli. Rydyn ni eisiau mynd â chi i ble rydych chi am fynd. Dysgwch, cyflawnwch dŵr a datblygwch gyda Choleg Gwyr Abertawe.